Awak sabananyo nan salah, Kak. Apo kato waang? Awak nan salah? Lah dipaliangnyo pulo ati ang tu dek si Ana tu. Elok bukak sarawa waang tu, ganti jo kain pakaian den ko, padusi waang kironyo. Dangalah kecek ambo dulu. Apo nan ka didanga dek ang? Waang gadang sarawa lai tantu dek ang. Takuik waang indak ka dapek bini. Nan ma dek ang andaknyo? Nak nan gadih? Nak nan jando? Sabuik ka kakak ang ko. Saleha ko lai tantu dek ang. Agak barampek barisuak pagi dapek waang den carikan bini. Aleh, Nak. Ka bawah lai tu, Nak. Surang ko jadi arokan, Nak. Bahayo lah tengok di bangsa lai, Nak. Grup Teater Rumah Gadang 83, pimpinan Yus Pilihan, basamo biduan dan biduanita kasayangan kito, Yan Junaid dan Feti, untuak nan kaduo kalinyo datang manamui kito dengan drama dalam lagu, serial kaduo, Buah Simalakamo, nan bajudul Batenggang di Banang Sahalai, karya Yus Pilihan. Mak, baa Mak bamanang juo? Lalok lah lai. Apo juo nan bapikiakan? Sakik Amak beko. Caliaklah badan Amak lah kuruih. Lalok kurang, makan kurang pulo. Indak, indak ado nan Amak pikiakan doh. Tapi, mato ko indak namuah lalok. Oh, apo Amak indak bisa lalok dek iruak bunyi masin, Mak? Indak, Mar. Indak tagadoh bagai Amak dek bunyi masin tu doh. Manjaik sajolah. Jan Amak juo nan dipikiakan lai. Lah takantuak beko, talalok sajo Amak tu. Iyo, Amak. Gilo bapikia juo. Sanangkan sajolah pikiran Amak tu. Apo juo nan Amak susahkan? Salamo di siko, kan lai cukuik nan ka dimakannyo. Pakaian bagai lai pulo tabalinyo. Kami lai pulo sikolah sadonyo. Kok dipikia-pikia, elok rasonyo iduik awak kini daripado di kampuang. Apo juo nan Amak susahkan lai? Kok itu kan iyo, tapi mancaliak kalian ko tiok ari, antah, indak dapek dek den manyabuiknyo doh. Alun patuik kalian sarupo iko lai, Nak. Usah bapikia sarupo itu juo, Mak. Nan paralu, ati awak sanang, iduik rukun. Karajo payah indak baa doh, Mak. Daripado sarupo di kampuang, iyo indak mancari sarupo di siko awak. Badan indak payah, ayah ado pulo, tapi payah ati, Mak. Labiah-labiah kalau ayah sadang buntu. Saketek-saketek disuruahnyo ka rumah nenek. Baru tibo sajo di sinan, awak lah kanai kato. Kadang-kadang nan diarokkan indak pulo dapek tu doh. Tapaso salang kian salang kamari. Malu, Mak. Kini ko payah bana badan, ati sanang, Mak. Ado indak ado, indak ado bagai urang ka mancibiakan doh. Iyo, tapi di den indak tacaliakkan kalian sarupo iko doh. Apo lai maliek uda kau, sadonyo inyo nan mamikiakan, bak raso batenggang di banang salai den rasonyo. Kok nyampang putuih, ka baa awak lai ko, Nak? Itu nan marusuahkan ati Amak. Mangkonyo, mato Amak indak namuah lalok, sabalun uda kau jo adiak kau pulang, bak raso-raso. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tu, uda pulang jo si Dayat. Bukak pintu, Yuli. Baa talambek pulang, Da? Itu Ni, pasa rami, Dayat banyak jua bali tadi. Eh, Amak. Balun juo lalok, Mak. Itulah nan sadang kami sabuik-sabuik janyo Uda tu. Amak ko, gilo bamanuang sajo tiok ari. Sarupo urang bapikia panjang sajo. Disuruah lalok, matonyo indak namuah lalok. Disuruah makan, nasi indak taluluah dinyo. Caliaklah badannyo tu kini. Rusuah awak maliek. Apo juo nan bapikiakan lai, Mak? Mamikiakan awak, katonyo. Ibo maliek awak payah bakarajo sarupo iko, dek karano Uda surang nan mamikiakannyo sadonyo. Itu makonyo indak taluluah nasi dinyo, indak sampai hati nyo mamakan pancarian awak. Kok lalok baitu pulo, sabalun Uda jo si Dayat pulang dari pasa, alun ka namuah bagai matonyo lalok lai tu doh. Eh, salah kalau Amak bapikia sarupo itu tu, Mak. Kok iyo Amak lai ibo dan lai sayang ka kami, Amak jan banyak pikiran juo. Pasanang sajolah ati tu. Kalau Amak banyak pikiran, ati indak pulo sanang. Akibatnyo sakik Amak nanti. Kalau Amak lah sakik, tantu kami ko indak bisa manga-manga lai. Kalau lah indak bisa bausaho, taniayo awak sadonyo jadinyo, Mak. Jo sikola-sikola adiak-adiak ko talantar kasudahannyo. Bisa-bisa nan ado ko abih jadinyo, Mak. Iyo, Din. Tapi, indak tacaliakkan di Amak kalian sarupo iko taruih doh, Nak. Alun patuik baban waang nan waang jujuang lai ko doh. Tambah pulo, mamikiakan rumah nan tingga di kampuang. Mamak waang bagai tu, acok takana di den, antah baa lah inyo tu kini di rumah. Bak raso-raso. Usah mangecek sarupo itu juo, Mak. Dek karano tangguang jawab ambo lah mangko ambo pikua sadonyo ko, Mak. Kok indak ambo, sia lai nan ka mamikuanyo? Ayah lah malapehkan tangguang jawab. Mamak, iyo lai ado mamak, tapi iduiknyo sarupo itu pulo. Anak-anaknyo sajo tasalamatkan dinyo, lah alhamdulillah tu, Mak. Oh, amak nan ka bakureh? Indak ka mungkin, Mak. Dan lagi, nan bausaho kan indak ambo surang sajo doh. Sadonyo adiak-adiak ambo ko manolong. Si Mar jo si Yuli manjaik mambuek talokoang di rumah untuak galeh. Si Ros, si Wati jo si Dewi manggaleh kue. Jo si Dayat-si Dayat sato manggaleh jo ambo di pasa. Saharusnyo amak cukuik bangga dan sanang hati maliek anak-anak amak sarupo iko ko. Ambo raso kaadaan nan sarupo iko adolah suatu rahmat nan diturunkan Tuhan kapado awak. Sabab dengan kaadaan sarupo iko, adiak-adiak ko bisa tahu apo nan sabananyo iduik ko. Kaadaan ko lah mandidiknyo, sainggonyo adiak-adiak ko tahu diuntuang. Kalau saandainyo adiak-adiak ambo ko digadangkan dan dididik dalam kaluarga nan serba cukuik, dan tahu baraso inyo anak si anu, mungkin adiak-adiak ambo ko lah tajurumuih pulo dan dibao dek arus pergaulan bebas anak mudo-mudo di zaman moderen kini ko, Mak. Apo lai bantuak adiak-adiak ambo ko rancak-rancak, Mak. Sadangkan nan buruak kini ko lai batingkah. Kalau nyo tahu bapaknyo kayo mandeh barado, awak si anu janyo urang. Banyak nan lupo kapado Tuhan. Dek taraso lamak iduik di dunia ko, lupo di asa kajadian. Indak takana iduik nan ka mati. Banyak nan sarupo itu kini, Mak. Jadi, basyukurlah amak ka Tuhan. Lai indak basuo di awak nan sarupo itu doh. Indak mutlak doh, Mak. Harato banyak pitih babilang tu untuak jaminan kasalamatan awak dunia akhirat, Mak. Malah bisa-bisa harato kakayaan tu, kalau awak indak pandai, bisa mambawo seso dan maniayo diri awak dunia akhirat, karano awak lah dipabudaknyo. Manganai mamak, kok lah taragak bana amak jo baliau, bialah, barisuak ambo buek surek. Disuruah baliau kamari agak saminggu. Alah, jadi basyukurlah awak kapado Tuhan ateh sagalo rahmat dan nikmat nan alah dibarikannyo kapado awak, walaupun barupo apo sajo. Iyolah, kok indak ulah ayah waang, kan indak ka marasai sarupo iko bana kalian ko doh. Tapi lah ambo katokan sabanta ko. Dengan adonyo nan tarjadi nan sarupo iko di awak kini ko, mungkin karano Tuhan sayang ka awak. Nan jaleh kini, walaupun awak payah bausaho, tapi nan iduik lai barubah daripado nan biaso. Galeh ambo pun batambah pulo dari nan sudah-sudah. Baitu pulo adiak-adiak ambo ko. Kok santano indak ado tarjadi nan sarupo iko ko, alun tantu lai adiak-adiak ko ka manyadari dirinyo sarupo kini ko. Sabab inyo indak pernah marasokan baa payahnyo iduik, karano inyo tahu ado sajo. Tapi dengan adonyo tarjadi nan sarupo iko, ambo raso indak ka mungkin adiak-adiak ko manyio-nyiokan dirinyo nanti. Karano inyo tahu baa bana sariknyo iduik. Baitu pulo dengan ayah, Mak. Mungkin dengan caro iko pulo dek Tuhan jalan untuak marubah sikapnyo nan sudah-sudah tu. Kalau ayah tu lai masih dibarinyo juo pitunjuak dek Tuhan, picayolah, Mak. Sajak ayah tu maninggakan awak, inyo akan manarimo cobaan-cobaan nan didatangkan Tuhan kapadonyo, supayo ayah tu manyadari kasalahan-kasalahannyo, sampai inyo maraso badoso kapado Tuhan, karano inyo lah malalaikan umanah nan dipicayokan Tuhan kapado inyo, yaitu mantarlantarkan awak kini ko, nan saharusnyo adolah kawajiban inyo untuak mandidik dan maagiah nafkah awak. Kalau cobaan-cobaan tu lai didatangkan Tuhan kapado inyo, picayolah, Mak, suatu wakatu ayah tu akan bakumpua jo awak baliak. Baarti ayah masih tamasuak urang nan baruntuang. Tapi kalau Tuhan lah indak namuah lai mambarikan pitunjuak, mako Tuhan akan manutuik mato hatinyo dengan mandakekkan ayah tu jo setan-setan dan iblis-iblis. Mako akan anyuiklah ayah tu dininabobokkan dek setan-setan dan iblis-iblis tu, dengan sagalo kasanangan-kasanangan dunia nan indak diredoi Allah, dan ka mambuek inyo lupo daratan, dan lupo iduik ka mati, mako tamasuaklah ayah tu kapado golongan urang nan marugi. Tunggu pambalasan Tuhan di yaumil akhir. Jadi, kalau awak dapek cubaan tu, tando Tuhan sayang ka awak tu, Da? Iyo. Tando Tuhan tu lai taruih ingek jo awak tu. Urang bana caro itu juo nyo. Apobilo urang lai masih namuah maingekkan awak, tandonyo urang tu lai sayang juo ka awak tu. Tapi, kalau lah dipadiakannyo sajo, tibo disalah indak disaponyo bagai lai, tandonyo urang tu lah jajok ka awak tu. Iyo, yo, jan rusuah-rusuah juo lai, Mak. Indak bana ado ayah, Tuhan basamo awak, Mak. Allahu Akbar. Ndak, iyo ndak, Da? Iyo. Alah, lah jadi tu dulu. Lah malam ari. Laloklah awak lai. Indak tajago pulo parak siang beko. Dayat ka puaso juo bisuak? Iyo, Da. Pokoknyo, insya Allah, Dayat ka puaso panuah sabulan ko. Mudah-mudahan sajo disampaikan Tuhan. Yolah, lalok awak lai. Jadi, ayolah, Da. Ayolah, Mak. tu 12,5. Ya, 12,5 sudah ini, ya. Sudah habis duitnya tu, Pi. Ini balelang ni sakali 2 tahun. Ibu, Pak, kalau ka untuak sumbayang, 2.000 nan gadang, 1.500 nan ketek, barang aluih, jahitan kuaik, buatan sandiri. Aduh, anak ini masih kecil sudah bisa dagang. Dasar urang Padang. Boleh, Pak. Buat ibu, buat anak, satahun sakali ganti mukena. Satunya berapa, Nak? Yang besar 2.000, yang kecil 1.500, Pak. Boleh ditawar ndak? Ditawar boleh, Pak, tapi harganya tidak kurang. Sama saja bohong. Bisa saja kamu nih. Kenapa kamu kecil-kecil kok sudah dagang? Habis, kalau tidak dagang, bagaimana, Pak? Mak saya sudah tua, ayah saya tidak ada. Harus cari uang, Pak, buat makan dan buat bayar sekolah. Oh, saudara tidak punya juga? Saudara banyak, Pak. Ada delapan dengan saya. Laki-laki dua, perempuan enam. Yang lainnya tidak bisa dagang? Bisa, Pak. Yang perempuan ada yang dagang kue, ada yang bikin mukena di rumah. Kamu yang nomor berapa? Saya yang paling kecil, Pak. Yang paling tua tu abang saya. Yang sekolah cuman kamu saja? Tidak, Pak. Semua juga sekolah. Cuman abang saya saja yang tidak. Kenapa tidak abangnya saja yang cari uang? Kasihan kan, Pak. Kalau dia sendiri, keperluan kami kan banyak. Ayahnya sudah mati, ya? Mati benar ya belum, Pak. Cuman mati akal barangkali. Dia pergi, entah ke mana. Sudah lama perginya? Sudah lebih setahun, Pak. Kamu orang Padang, ya? Tidak, Pak. Saya orang Sungayang, Batusangkar, Pak. Iya, Batusangkar itu kan Padang juga tuh. Dasar Padang. Kecil-kecil sudah pintar dagang. Tolonglah bungkuskan buat Bapak. Yang kecil lima, yang besar tujuh. Pilihlah, Pak, yang mana Bapak maunya? Kamu sajalah yang pilihkan. Asal yang bagus. Kok banyak benar, Pak, belinya? Ini bukan untuk Bapak semua. Yang kecil ini cuma dua yang untuk anak Bapak. Yang tiga untuk anak yatim piatu. Dan yang besar ini untuk ibu satu, untuk adik Bapak satu, yang lima lagi untuk fakir miskin. Oh, ya, boleh, boleh, Bu. Tanya saja harganya sama Bapak ini. Tu Bapak itu ambil 11 potong. Ini, Pak. Iya, ini uangnya. Da, iko pitih, Da. Bara ko? Indak tantu di Dayat doh. Kok banyak bana, Yat? Barapo alai? Limo nan ketek, tujuah nan gadang. Jadi, 21.500. Ah, ko, Yat, baliaknyo 3.500. Ini, Pak, kembalinya 3.500. Terima kasih, Pak. Iya, sama-sama. Ini Bapak kasih kamu uang 10.000. Ini zakat Bapak. Oh, terima kasih, Pak. Zakat tu apo tu, Da? Tarimo sajolah dulu. Oh, beko Uda tarangkan. Lai halal ko, Da? Aduh, halal, Nak. Ini uang yang wajib Bapak keluarkan. Hak kamu ini. Kalau lai halal, jadi. Tarimo kasih, Pak. Ya Allah, murahkanlah rasaki Bapak ko, ya Allah. Amin. Tarimo kasih, Nak. Mudah-mudahan kamu jadi orang yang soleh dan berguna bagi nusa dan bangsa. Kapan-kapan main ke rumah Bapak, ajak ini alamat Bapak. Oh, Bapak anggota panitia pembangunan toko amal takwa Muhammadiyah, ya, Pak? Iya. Nanti main-main ke rumah Bapak, ya. Ajak adeknya, permisi. Assalamualaikum. Insya Allah, Pak. Waalaikumsalam. Elok bana Bapak tu, Da. Iyo. Inyo kan urang tahu jo agamo tu. Da. Da. Eh, Uni, manga Uni ka pasa? Hah? Baa, Mar? Oh, itu. Oh, pulang dulu, Da. Amak. Hah? Baa? Baa, Mak? Jatuah, Da. Sadang bajalan, inyo lah tagolek sajo. Astagfirullahaladzim. Allah. Mat, Amat, tolong caliak-caliak galeh ambo tek di. Ambo pulang sabanta. Amak tajatuah. Masya Allah. Jadi, pailah pulang laki. Kalau saandainyo. Jadi, jadi, bialah kami sajo manyimpan beko. Pailah pulang. Alah, ayolah, Mar. Yat, pulang awak. Ayolah, Da. Tuhan, oh Tuhan, tabakan hati den manarimo cobaan nan ko. Susahnyo hiduik nan den tangguang, mandeh kini lah sakik pulo. Jikoknyo hati den paturuikkan, sakik nan indak tatahankan. Ulang dek ayah jo iko jadinyo, kini mandeh nan manangguangkan. Untuang kasian ka denai ka duka, jatuah badarah si aia mato. Ayah, oi ayah, sampai hati ayah mambuek kami ko jo iko. Iduik nan sari nan ditangguang barek, kini mandeh lah sakik pulo. Iyo, Dayang. Alun pulang lai, Mak. Sabanta lai pulangnyo tu. Uni Mar sadang manjapuik. Mak, mangucaplah, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uda, Amak, Da. Mak, baa, Mak? Mak, Mak. Eh, eh, Dayat. Ndak buliah sarupo itu. Takajuik urang beko. Dayat, kamari lah, Nak. Di, aku, adiak waang, elok, elok, yo, Nak. Mak, usah mangecek sarupo itu, Mak. Ingeklah Tuhan. Inyolah nan bakuaso kapado sagalo-galonyo, Mak. Mar, baa jatuah Mak tadi, Mar? Itu, Da. Amak sadang bajalan dari dapua. Tibo di pintu tu, amak lah tagolek sajo. Indak tahu di urang inyo lai. Alah. Alah, alah. Jan manangih juo lai. Dayat. Dewi. Anoklah, Diak. Jan manangih juo. Mar, awak bawa sajolah Mak ka rumah sakik, yo. Kini dibawa, Da. Iyo. Bialah, dirawat Amak di rumah sakik dulu yo, Mak. Usah. Jo apo kok kalian bahagia, Nak? Bialah di rumah ko sajo. Soal mambayia tu, jan Amak rusuahkan pulo lai. Gunonyo pitih dicari untuak itunyo, Mak. Apo gunonyo pitih kalau badan sakik ka ditahan sajo? Iyo, iyo, Mak. Bialah Dayat nan mambayia. Dayat lai bapitih. Pitih dari mano, Nak? Ado, ado, Mak. Dayat ado pitih 10.000. Nenak, waang lah payah mancari, Nak. Pitih diagiah urang tadi, Mak. Kok, Mak? Bialah ndak jadi Dayat mambali baju baru. Indak. Indak, Nak. Bialah, Mak. Asa Mak lai sehat, bia Dayat indak bapitih. Iyo, Mak. Pitih kacil kami lai pulo tu. Ka rumah sakik sajolah, Mak. Tapi, ari ka ari rayo, Nak. Abih pitih kalian tu, jo apo pulo ka kalian? Jan itu pulo nan Amak rusuahkan dulu lai. Kalau awak lai iduik juo, rasaki ka ado juo nyo, Mak. Tuhan indak sio-sio maiduikkan awak ko doh, Mak. Asa awak lai bausaho juo, pitih tu dapek juo dicarinyo. Nan kini amak barubek dulu. Dek, Nak, lah marusuahkan kalian sajo amak jo, Nak. Alun ka bara lai tu doh, Mak. Labiah malah kami manyusahkan amak. Sajak dari kanduangan kami amak salamatkan. Kiniko nan jaleh amak ka rumah sakik dulu. Kok untuang tibo mamak sahari duo ko. Bisa pulo baliau mangganti-gantikan manjago di rumah sakik. Surek kan lah bakirimkan pulang. Jadi, yo apo amak dibawa ka rumah sakik, Da? Bialah, Uda cari oto sabanta. Ambiakkan pakaian amak nan ka dibao di. Baok termos, galeh, sainggonyo apo-apo nan kiro-kiro paralu baok. Alah, abi anok lah lai, jan bi manangih juo. Takajuik urang beko. Nak Uda cari oto sabanta, yo, Di? Jadi, Da. Pailah. Keluarga Ibu Mariana? Saya, Sus. Saudara anaknya Ibu Mariana? Iya, Sus. Bagaimana, Sus, keadaan ibu saya? Tanya saja dokter nanti. Dokter, ini, Dok, orangnya. Saudara anaknya Ibu Mariana? Benar, Pak. Ayahnya ada? Tidak ada, Pak. Jadi, saudara penanggung jawabnya? Benar, Pak. Bagaimana keadaan ibu saya, Pak? Begini ya. Ibu saudara kondisi badannya sangat lemah. Dia terlalu banyak pikiran dan tekanan batin. Tambah lagi akibat jatuh tadi, sedikit agak berpengaruh kepada otaknya. Jadi, dia harus dirawat dulu, tinggal di sini. Dan sekarang harus tambah darah. Ada di antara keluarganya yang bisa diambil darah? Bisa, Pak. Saya sendiri bisa. Dan ada beberapa orang adik saya, Pak. Baiklah. Darah yang diperlukan 500 cc. Coba panggil adik-adiknya supaya diperiksa mana yang bisa diambil darahnya. Baik, Pak. Baa, Da? Baa, Da? Indak, indak baa-baa doh. Cuman amak paralu tambah darah. Jadi, awak ka dipareso dulu, sia nan ka bisa diambiak darahnyo. Bia, Da. Ambiak sajo lah awak, Da. Marilah, ka kian awak dulu. Buliah dipareso, ma nan bisa diambiak. Jadi, ayolah, Da. Ini, Pak, adik-adiknya. Darah saya saja ambil, Pak. Iya, Pak. Darah saya juga, Pak. Oh, yang kecil-kecil tidak usah. Darahnya belum bisa diambil. Yang sudah besar saja, dua atau tiga orang saja cukup. Sus? Saya, Pak. Ini, bawa surat, antar adik-adik ini ke laboratorium untuk diperiksa darahnya dan diambil kira-kira dua atau tiga orang sebanyak 500 cc. Kasih tahu di sana, darah ini untuk dipakai sekarang. Baik, Dok. Ayo, kita ke laboratorium. Baik, Sus. Permisi, Pak. Mari. Ayolah. Oh, ikuik suster tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ayah lah pulang. Alah, antah, kurang bana pasisiah sahari ko. Eh, iyo. Ko ado surek tadi dari Uda Udin. Dialamatkannyo ka sikolah Nur. Dari Pakanbaru? Iyo, Yah. Ko sureknyo. Surek dari sia, Nur? Dari Uda Udin di Pakanbaru. Oh, dari uda kau. Baa pulo lah kaka ko? Baa, apo katonyo? Iko, si Udin manyuruah aden ka kian. Amaknyo kurang sehat, katonyo. Hah? Ka anak sakik? Iyo. Acok bana inyo manyabuik-nyabuik den, katonyo. Baa lah kaka den. Eh, kalau sarupo itu, tapaso ka kian tuan tunyo. Sudahlah tatolong indak di awak. Tibo di sakik ko indak pulo ka tacaliak. Apo pulo tandonyo awak jadi mamak? Dan lagi, sia pulo lai nan ka mancaliak? Kok indak tuan, ayahnyo bagai indak ado. Tingga di nagari urang pulo. Ibo sajo malah atinyo. Iyo, tapi baa caro aden ka pai? Ari ka ari rayo. Anak-anak alun babaju surang juo lai. Ka balanjo ari rayo dan untuak tingga ko bagai, a dima ka den ambiak pitih? Inyo kalau tibo di sarupo iko, bak suo bak kato urang ko tuan, indak kayu janjang dikapiang, indak ameh bungka diasah. Sadang sarupo ikolah awak salaku mamak mancaliakkan tangguang jawab awak kapado kamanakan. Kalau lai bisa awak batenggang dalam kaadaan sampik sarupo iko, bisa anak tasalamaikkan, kamanakan bisa pulo tacaliak, itu baru bisa dinamokan mamak nan bijaksano. Iyo, di kau kan manyabuik sajo nan bisa tu nyo. Tapi, bapangakan caronyo janyo den. Kama ka den cari pitih? Kalau awak lai ado, bisa sajo tu nyo. Kalau lai ado, indak susah tu doh. Tibo di sia sajo kan bisa tu nyo. Mancaliakkan kabijaksanaan awak sabagai saurang ayah dan mamak urang. Sadang dalam sampik ko nyo, Tuan. Kalau batenggang di nan lapang, pandai sadonyo urang tu nyo. Tapi, baa kaka awak, baa? Di siko lah gunonyo urang laki-laki salaku kapalo rumah tanggo di Minangkabau ko. Urang harus bijaksana dan adil tarhadap kawajiban awak kapado anak dan kamanakan, dan mambarikan pangartian kapado bini. Nan baraso awak urang laki-laki Minangkabau ko mampunyai tangguang jawab nan barek. Indak buliah doh awak hanyo samato-mato mamikiakan anak bini sajo, sainggo lupo tangguang jawab kapado kamanakan. Dan indak pulo buliah dek mamikiakan kamanakan, lupo pulo tangguang jawab kapado anak. Baitu pulo kami nan bapadusi ko, Tuan. Kami pun harus ikuik pulo mamikiakan urusan kamanakan suami tu. Jadi, kaduo balah pihak awak ko harus ado saling pangaratian. Sabagai saurang suami, salagi masih mancintai istri, harus mancintai pulo sanak dan kaluarga istri tu. Baitu pun si istri, kalau masih mancintai suami, harus pulo mancintai sanak kaluarga suami tu. Iyo, mangarati aden tu nyo apo nan kau katokan tu, tapi ka dipangakan. Itulah gunonyo, kalau awak ko lai ado saling pangaratian tadi, Tuan. Bagi ambo, susah Tuan tu susah ambo. Kok indak dapek aka dek Tuan, bialah ambo mausahokan. Sainggonyo, nan Tuan harus pai mancaliak kakak tu. Dari ma ka kau dapek pitih? Mambuek utang? Kalau paralu mambuek utang, mambuek utang dulu. Tapi, di ambo alun ka sampai di sinan bana lai doh. Ambo lai babarang saketek, nan ambo bali dari labiah-labiah pitih balanjo salamo iko. Jualah itu dulu. Nanti, kok lai ado rasaki dibali pulo. Tapi kan itu barang kau, bukan bali den. Sadangkan kaparaluan ko kaparaluan den. Kok indak taganti di den isuak, baa ka? Itu bana lah nan ambo katokan tadi, Tuan. Kalau awak lai balaki bini ko, nan barang ambo lah barang Tuan tu, barang Tuan pun lah samo sajo jo barang ambo. Di ambo bana, dima pulo ka dapek kok indak pitih dari Tuan. Kaparaluan Tuan tu, kaparaluan ambo juo. Iyo kan, Yah? Kok nyampang baa-baa ndeh tuo tu di sinan, kan nan ka disabuik urang ayah juo. Kalau ayah disabuik urang, kami pun ikuik malu, Yah. Di awak andaknyo sakik sanang tu samo-samo dirasokan, Yah. Jan tibo di elok sajo awak nan namuah, tibo di susah basilengah. Dan lagi, anak jo kamanakan tu kan harus dibela, Yah. Di Nur bana, kalau ka untuak ongkos tu sajo, Subang Inur ko bagai juo dulu indak baa doh. Asa ayah lai pai ka kian. Indak baa doh, Yah, indak babaju baru bagai kami ari rayo. Indak ka malu bana awak disabuik urang, indak babaju baru ari rayo tu. Malu baru kalau ayah disabuik urang, indak tahu dikamanakan. Kami pun ka disabuik urang tu, Yah. Disangko urang, dek kami sirakah, indak tantu bagai kamanakannyo di Sikudun lai doh. Ka malu, Yah. Jadilah, kalau lai baitu di kalian, bialah nak den cubo juo bausaho dulu. Ako indak dapek dalam 3 ari ko, akok paralu dijua, dijua juo malah barang kau tu. Ari Sinayan sajolah den barangkek, insya Allah. Jadi, nan paralu, Tuan harus pai ka sinan. Ambo raso, untuak balanjo kami tingga agak saminggu, jo pambali baju anak-anak, mungkin cukuiknyo, kalau barang ambo tu dijua. Kok indak cukuik isuak, tambah jo subang Inur ko bagai, Mak. Jadilah, kok untuang dapek ayah mangusahokan. Kok indak dapek, ka baa juo, tapaso dijua barang tu. Indak baa doh, Tuan. Di ambo gunonyo barang tu, untuak itu tu nyo. Indak ka untuak palagak doh, kanti panyimpan piti. Kok tibo tasasak sarupo iko, kan bisa dipagunokan. Ah, iyo tu. Kok dapek lah urang padusi Minangkabau ko sarupo kau ko sadonyo, a baralah tu ka rancaknyo. Eh, lah panjang lua ko mah. Ah, sumbayang lah awak dulu. Eh, iyo. Sumbayang lah awak dulu. Abih wakatu beko.